Selamat betemu baru ngagai bala kita dalam pelajar Bahasa Iban taun tiga. Bala nembiak, sehari tu kitai deka belajar ke ayat tunggal nitihka standard pelajar 3.2.1 iya nya nulis ngena teknik tunda tulis leka jaku enggau ayat tunggal. Nama utai ti dikumbai ayat tunggal? Aram kitai sama belajar. Ayat tunggal. Ayat ti nadai ngundan ayat penyambung. Iya mina ngembuan siti aja ayat ti mudah. Chunto ayat, Lutang besekula da SK Sempol Banting. Siti agi chunto, Iya bisi dua iku mayau. Uji kita ngiga ayat tunggal ditu. Aki dani tinduk. Ini deka nyumai lauk enggau ngeluai kupi. Apai Nuna bisi pulai. Bilun nya besai. Iya bisi mai buah sibau enggau buah rian. Datai da rumah, iya lalu makai belauk ke kasam. Bisi tiga ayat tunggal ditu. Aku meri peluang ke kita ngiga dulu. Udah temu? Aram kitai sama meresa jawab kita nya. Bisi sebaka jawab kita nya tadi? Enti sebaka, manah mai. Reti iya kita udah nemu ngelala ayat tunggal. Enti enda sebaka, enda ngawa, kitai belajar baru. Ayat tunggal iya ketiga iti tadi iya nya Aki Dani Tinduk. Siti agi, Apai Nuna bisi pulai. Lalu siti da iya nya bilun nya besai. Diatu, kitai sama macha teks ba buku teks Bahasa Iban taun tiga, lembar 36 enggau 37. Bacha lalu peratika ayat tunggal ti bechura. Kitai sama macha cherita Raja Merum Mudi Apai Saloi. Udah diambi bup kita? Sedia? Aku meri kita awak macha dulu. Salin ayat tunggal ti bechura dalam teks ti dibacha tadi. Chunto, lumur satu, Raja berumban pulai. Udah kita tembu nyalin ayat tunggal nya, peresa baru sepil enggau tulis kita. Gambar lalu anjung pengawa nulis kita nya ngagai pengajar. Nya aja pelajar Bahasa Iban taun tiga kitai ke kali tu. Datai ke kitai betemu baru, selamat belajar semua.